Ia, e toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le aso, o tatou polokalame masani a le TV3, ia ma le Leitio Polenesia i le faatalatalanoaga masani lava i vaiaso taitasi ma le Taitai o le tatou atunuu. Ia, faatalofa atu i lau Afioga, lau Susuga Tuilaepa i lenei vaega o le aso. Ia, e faamalo, o lea ua ta talanoa foi i le tau faaiuiuga o lenei aso lulu. Ma o le faaauauina lea o feiloaiga masani e fesiliga ai au nei i tulaga o galuega faaauau a le tatou Malo e pei ona amata ai le tou polokalame. Ia, ma le faamoemoe e le tele ni au mataupu ae e lelei ona amatamea ia ia le tou TV. Faafetai lava lau Afioga. Ia, leaga e tatou te e vevesi pea i upu fai o Malo i lenei vaitau. Ia, ae pei o le mataupu taua lava lea e tatau ona tatou ave i ai le faamuamua le Koviti, Koviti-19. Ia, aua o lo o i ai lava tatou i le poloaiga, a o a foi nisi o suiga ia po o nisi teuteuga foi o le poloaiga o lo o tatou i ai lau Afioga. E taua lau fesili ona e le tauiso o lo o fia maua foi e le mamalu o le tatou atunuu le faagasologa o tuiga nei, aua e leai lava se isi o le tatou atunuu e le o popole i le tulaga ia malu Samoa ma ia faaauau pea le malutia o tatou i puipuiga o lo o faagasolo nei. Ia uma ifo lava le faamai, e le o maumau se ola. Ae le natia o le matua aafia o le lalolagi atoa. E faafetai ai foi i le matalia o tatou fomai o lo o galulue i aso uma aso uma i le puipuiga. O le taimi la lenei, lea ua uma Vaitele ma ua agai atu i Saina ma Toamua, ma o le tatalo lava ia tautuana tatou uma ia faitui. E tusa ma le 22,000 ia le aofai o tagata ia ua tui ma ua talafeagai tonu lava ia le agai atu i le faamaea o tui ia na aumai ia ma vaega fou toe supply mai e a foi e faaauau ai pea tatou tuiga. Manatua la, e le gata foi lele i le faaauau atu i tagata e le i tui, ae tatau foi ona faamaea ia tui lona lua, lea ua le a oo ia Iuni, ia tatau lava la ona atoa tui e lua, ia ona faatoa faapea lea ua sao, ua lava le puipuiga. O le tulaga lena, ma e i le malamalamaina foi, malamalama lelei i tulaga nei o latou foi fia malaga mai. O lea e faagasolo pea ia vaalele ia fuafua e lele mai Niu Sila i le aso 28 o Me. Ia, ma le vaalele e lele mai i le aso 4 Iuni, ia ma le aso 25 o Iuni, o lea e tumau pea ia malaga lenei togi pau mai Niu Sila. Ia foi la ia o malaga ia e toe foi mai ai tatou tagata. Ae i ai malaga togi pau foi mai Ausetalia e faalele atu o tatou tagata foi e galulue i faatoaga, seasonal workers. Ma o lea ua uma foi ona faatulaga. O le aso 3 o Iuni e alu ai le isi malaga e auina atu ai tagata e 216 i galuega faavaitaimi i Ausetalia. O le aso 5 o Iuni e malaga ai le isi malaga mo le auina atu 144 o tatou tagata galulue faavaitaimi i Vitoria, Tasmania. O le aso 15 o Iuni e malaga ai le isi vaega e 162 e galulue faavaitaimi i Queensland i Australia. Ia, ma le aso 18 o Iuni e malaga ai loa i latou mo Victoria, Tasmania, e 160 e galulue mo le 3 tausaga. O galuega la ia, lea ua malaga vaalele nei o le a faaaogaina foi e toe taliu mai ai ia tatou tagata o lo o galulue faavaitaimi i Australia i le maea ai o latou konekarate faapea foi tagatanuu e fia malaga mai ai. E i ai le tolopo o le malaga na fuafua e malaga mai Niu Sila i le aso 14 Me i le aso 28 o Me ma le isi e faamautu pea malaga ua faatulaga mo le aso 4 ma le aso 25 o Iuni 2021 mai Niu Sila. Ma le toe taliu mai o tatou tagata mai o lo o galulue tumau i Samoa. Ua taua le tulaga lea o malaga nei toe taliu mai o tatou tagata o lo o galulue faavaitaimi i le maea ai o latou konekarate, ona sa tele lava foi mo le mea sa ou te ofo i le oa mafaufauga o tagata foi lea fautala, faapea o le a toe faafoi mai, a o le maea ai o konekarate, toe taliu mai ai lea, faapea o le a aumai faamalosi e le Malo ona o le palota. E leai lava se sootaga o mea nei. E ese foi le oa o isi vaega ia e faia mo mea o tuuaiga faapenei e faatupu ai le feinoinoai ma le felotoleagaai o tagata agai mai i le Malo. Lea ua uma ona ou faailoa atu, ua uma latou konekarate na o ai, a lea e tau toe foi mai. O lea la ua i ai le faaiuga e a foi e leai se palota, a lea e omai. A faapea la e moi le mea lea, ituaiga manatu, manatu latou nei e mafaufau pea, mafaufau pea i ni tuuaiga le faavaea, e tuuaia ai le Malo, ma ita ai tagata i le Malo. Se matautia le mea lea ua tupu. O tagata faufau leaga, ae faalautele e fesootaiga televavave. Ma te i lava lea ua loto leaga ai ma tagata. A o le agasala pito sili ona gaoigaoitia e le Atua, o le faatupu o le feitagai i le va uso a tagata. Ua maoae tele le mea lea i totonu o le tatou atunuu. A ua matua sili atu ona maoae i le 6 masina talu ai. O le tulaga la lena i le Koviti e taua le faailoa pea ona e le o taumate le tulaga foi lele naunau o nai o tatou tagata e fia malaga i fafo, ia ma tagata foi e fia malaga mai e asiasi mai aiga ma toe o ai i fafo. Ia e le gata foi lea, o le itu lava lea o tama taaalo. E tatou taaloga lakapi ua uma ona faatulaga. Ia, ae o le faafetai e ave i lau matau atu toatele o tatou o lo o faatupu manatu aemaise alii faifeau ma o latou faletua malolo manumalo. E momoli atu lava lau faafetai i si o latou foi fesoasoani mai i le taumafaiga a le tatou Malo. Ia, ua a matau atu lau Afioga i le saosaoa o le e faaopoopo pea ma faatupulaia tagata aafia i le Koviti-7. A lea la e malutia lava le tatou atunuu i le taimi lenei mai le aafia foi ma pesia i le faamai. Ia, faafetai lau Afioga. O lea ua vaai atu po ua faasolosolo foi i luga le fuainumera o le mamalu o le atunuu ua agai e faatino o latou tui. O le itu taua lena. Ia ma e masalo o le isi lea faatupu manatu atili, ua fia malaga i fafo. Ae o au foi ua leva ona ou fia malaga. Masalo e leai se isi o tatou e le fia malaga, ia aemaise mo mea o tiute faale-Malo. Le anoano o mau fonotaga o lea ua faafoe i luga o fesootaiga nei televavave, ae le mafai ona suia ai le fonotaga foi lele faafeagai, faafeagaiga usufono e talanoa atu talanoa mai. Ia lea foi ua faatoa uma atu nei le fonotele a le Ekalesia EFKS. Ia, o le foi la na faatino i le tulaga lea. O lona uiga e faapena foi uma Ekalesia. E masalo po o le o toe mamao ona fai lea o se iuga a le Kapeneta i le tulaga foi o tapenaga le tatou tutoatasi, ae ou te lagona foi le tulaga lena e ono oo i ai e pei lava o le tausaga talu ai. Malo faafetai. Ia, o lea sa tau agai atu po o a ni fuafuaga o le tatou tutoatasi, a o lea ua e saunoa mai i le tulaga lea. Lau Afioga o analeila, lea sa fai ai foi lau saunoaga foi lea pei se saunoaga foi lea ina ia ia to'a le tai i le mamalu o le atunuu i le tulaga o lo o i ai le tatou atunuu i le taimi lenei. Ae mafai o tau maua foi i nisi o lau saunoaga o lau e i ai nai faamatalaga foi ia e nai faamatalaga e le moni. Pe, pe, pe mafai, aemaise lava le, le, le tulaga lea e ono aafia ai foi le mamalu o le Malo, ia, aemaise o taitai o le Malo, ia, ma, ma, ma ia, i le tulaga lea o le faamatalaga le e mafai ona e saunoa toe faalauaitele ai lau Afioga. O le agaga lava ia na tupu ae i se manatu o le vave ona ona fai sau upu i le tulaga foi o le afifio mai o le paia o le Aiga Tauaana ona e o le taua ia latou latou foi tausi vaatele ma le puipuiga o le latou tama le Afioga i le Tuiaana o lo o avea ma mamalu o le tatou Malo. Ia, e taua tele na ou logo tala loa i ai o lo o i ai leoleo mo le puipuiga o le filemu i se tulaga e ono tulai mai, o mea ia e liolio i ai ia le Malo. Ma e matua faaeteete lava i le tulaga lea. O le tatou atunuu foi e i ai lava le toafilemu. Ae oo loa i mataupu ogaoga, e ono tupu ai faalavelave. Ma sa ou vaai i ai i mea ia i le matou tulai mai e ma tama foi ua tofafa mai tiasa i le 94, 95, 96, 97, 24, e 5 lelei tausaga sosoo o fai lava ia feteenaiga, savali tetee faasaga mai i le matou faigamalo a o o lo o taitai le Afioga ia Tofilau, ou vaai tino i ai i le taumafai o le tootooalii e faatoatoa le tatou atunuu, aemaise foi le tulaga foi o le Malietoa faamalumalu mai i le tatou atunuu, le Malietoa na faalogo i ai Samoa. O le ao o le Malo i lena taimi. Tiga lava la nei vevesi faasagatonu mai lava i le faigamalo lenei. Ae sa mafai lava ona faatoatoa i tulaga o tu ma agaifanua a Samoa. O mea ia e tele ina le oo i ai le manatu o le lautele. O a lava faiga polokiki e fai, ae aua ne i aveesea le mea lea. Ia manatua pea ia le atunuu la le tapuai mai. Le tapuai mai, ma o le va tapuia e masani ai Samoa, ua matua masofa i tulaga lea ua i ai nei i le faatupu o le vevesi sa le masani ai i le ono tua atu i le 6 masina talu ai, se atunuu e filemu. Ae ua fai, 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 saga fai lava i fea. Ia upu soona lafo, faaaoga i ai le faaaoga i ai le TV, newspaper, ia aemaise foi ia le Facebook. E matua magiki ou tino e faitau nei mea. Aemaise o lea ua faamataai ma aiga i fafo. E le gata ina suetupe ae faaloto leaga ma latou. Ia ma momoli ai ma lea tuuaiga le faavaea. O ia tuuaiga le faavaea. Ae le gata i lena, o le folafola e omai loa aveese le Ao o le Malo, ae aumai le latou foi ao. E le o ni faiga ia e faatupu ai le filemu, faiga vevesi. Ia lea la ua fai, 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 ua le lavava e le paia o le aiga Tauaana ona onosaia. Le ala lena na ou vave ai i luga o le leitio tau faatoatoa le paia o le aiga Tauaana. E le gata i lena, a o nisi foi o lo o mafaufau faapea. E leaga ua tele ina oo mai ia te au ua ou faalogo, o lea ua tapena le anoano o le 100 ma le 100,000, le 100,000 e omai e savali, o e lagolagoina le HRPP. A omai loa la, e mea lea sa ou fefe ai. Le ala lena lea sa ou vave ai analeila e talosagaina le paia o Samoa i ona tulaga faalupe, tupu ma ee, ia lava pea le onosai ma le faapalepale. Ia aemaise foi le galuega a latou o leoleo mamoe o le lafu a le Atua. Latou o lo o laugaina ia afioga a le Atua ina ia fealofani. Ma aua ne i i ai se faailogalanu. Le tulaga la lena na taua ia te au, faafetai foi i le paia i le aiga Tauaana. Ua logosaia foi se upu, ia aemaise feiloaiga ma taitai leoleo. Ia faapea foi ma nisi foi o aufaigaluega a le Malo, Faauluuluga sa vave ona latou oo atu e vave feiloai ma latou tulaga faaleaganuu. O le taua ia o mea ia o itu ia. Aua so o se atunuu lava, aemaise foi tatou, o le a lava le tulaga o le toafilemu o i ai, ia aemaise le tulaga e lolotu tagata, ae oo mai loa lagona faaletiapolo, e le toe taofia. Ae o le itu taua tele mo Samoa, o le faamalumaluga lea pulega mamalu a alii ma faipule, faletua ma tausi i totonu o afioaga taitasi. Le ala foi lena lea e faataua ai pea e le faigamalo lenei tu ma agaifanua a Samoa. Aemaise Tulafono e tolu la na pasia nei e faataua atili ai le sao o le Faamasinoga, le sao o pulega mamalu a alii ma faipule. Ia, e auala foi i le faatuina aloaia ma aloaia ai i le faavae le ia le sao o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Mea uma ia sa taumafai ai le Malo i le Malo lenei i le tulaga i le vaai mamao. E le mafai, le mafai, le mafai ona tatou alo ese ai i le mea lea. O Samoa ia, pule ai matai. Ma o le faataua o pulega ia, o i ina e maua mai le toafilemu e malu ai ma Ekalesia. Tasi lena mataupu e galo i isi Ekalesia, o le pulega mamalu a alii ma faipule, lea e malu ai Ekalesia i totonu o nuu. Ma o le itu lena lea sa ou manatu ai e oo i ai sau upu, aemaise o lea ua taoto Tulafono, 85% o le atunuu na lagolagoina. Le ala foi lena na faalaolao ai le taimi o le Komiti e o i tua, e o i tua e faamatala lelei, ae faitioina foi mo le mea o le milomilo o upu, o le milomilo o galuega lelei o lo o fai, ave Tulafono e faamanino i afioaga mo le puipuiga o Samoa. Ae aumai foi le faitioga. O lea ua o le Malo e tauanau ia nuu e lagolago. E le o lena le agaga. Tasi lava le agaga, ia malamalama ia alii ma faipule o le nuu i le taua o le faatauaina o latou aiatatau. Sa le mafai ona tuu i totonu o le tatou Faavae. Na taoto ai lea o le finagalo o tatou matua na faia le Faavae. Taatia atu i se Palemene i le lumanai, latou te faataua mea ia i totonu o le tatou Faavae. Lea la ua faatino, faalavelave o latou ia na tetee, e le o malamalama i felafolafoaiga ia na fai e taitai o le atunuu i le taimi na talanoa ai le Fono Faavae. Ae ua atili tau le malamalama tagata, o le tele o le tau faasese. Lea la ua tulai tonu mai ia le aoga o Tulafono nei i taimi la lenei. Le ala foi la lena o lea sa ou tatalo ai e le paia o le Aiga Tauaana, ia ma le paia o tupu ma ee o Samoa. Lea ua i ai le tatou taeao aloaia i totonu o le faavae papa o Samoa, fai tatou galuega, tuu pea le galuega a le Faamasinoga. Aua tatou te faalavelaveina. Ia ma lafo mai pea ia i matou o faipule na tusi aao i ai ia le tatou atunuu i le faiga palota lenei. O le ala foi la lena sa ou faaeteete ai ona ua ou faalogo o lea foi ua tapena mai ia le anoano o HRPP supporters latou e lagolagoina le Malo. O le a omai loa e matua faaali le latou lagolago. O le ala e taofiofi atu, taofiofi atu, tele a mau faalavelave o tutupu mai. Pei lava ona ua ou masani ai, savali tetee ia le 94, 95, 96, 97, 5 tausaga. faaoso mai e le Itu Agai i lalo o le taitaiga a le Taitai o le Itu Agai i lena taimi. A le la lena ou te malamalama lelei ai i mea ia. Ona o le tele o lo o tulai mai nei ma talanoa i mataupu ia e le i soifua mai ai i le taimi lena i totonu o le Palemene, e le o malamalama. O le mea lea e matua faaeteete aua ne i tofotofoina ia le atunuu nei e se isi. Ia tausi lelei le filemu. O le tulaga foi la lena pei ona ou taua e sa leai ni mea faapenei e tutupu. A ua mafua ona tutupu mo mea o o mea ia o le naunau ina ia malo ona fau ai lea o ni tala e le faavaea. E tai pei o lenei ua folafola a o mai ia se isi faigamalo, le latou faigamalo e ese ai. Ona aumai loa lea, tala pe uma Tulafono ia tolu. Teuteuga o le Faavae, e le mafai ona toe pe. Seiloga e ia te oe e le tou vaega le 2/3. O le 2/3 la o le 51. A. Ia. Lona uiga, e 34. 34 faipule. E le maua gofie le 34. E pei ona faafogafoga mai, o lea e 25 le HRPP, 24 le FAST. Ia, ae lua ia tutu toatasi, ala na ou fai atu. E faatoa taulia le tutu toatasi pe a usu le fono a le Palemene e faatauto. O le ala lena lea e naunau ai le vaega lea, e usu le fono a le Palemene se i faatauto ai le latou lua ina ia atoa ai le latou fuainumera, a o faamaumauga aloaia o lea sili le HRPP e 25, 24 le FAST, toalua ia le au tutu taitoatasi. O le vaega lea, toalua lea, o Tuala, a o le i faia le faiga palota, sau ai Tuala nofo i le nofoa tonu lena e te nofo ai. O lana tala mai ia te au, Tuilaepa, o sau e talanoa atu. O lea ua ou alu tutoatasi, ae uma loa faamolemole ou te fia sau i inei. Ua lelei. Uma le faiga palota i le po o le aso 9 Aperila foi. Faalogo atu loa ua malo, telefoni loa i ai. A o lau upu, faamalo. Tusa ai o ta talanoaga a o le i faia le faiga palota. O le a se taimi e fai se ta tala? Ona tali mai lea ia te au, Tui, aua e te popole, tumau pea le mea na ta talanoa ai. Ia upu na. Ae a faafogafoga atu nei la, ua ese mamao le mea na ma talanoa ai. A o le i faia le faiga palota, ina ua uma le faiga palota, a lea la ua matua ese mamao lava le mea na ma talanoa ai. O le tulaga la lena, i mea ia o upu tau faasese, o le isi lava mea sa ou maua atu, lea e tupu ai le vevesi. O le tulaga lea o le e omai loa. Ia, ona faafoi lea o fanua o le atunuu, lea ua fao e le Malo. E le o fao e se Malo o Samoa ia ni fanua. O fanua ia na tatou tutoatasi, o i lalo o pulega Siamani see mai ia Niu Sila. see mai foi i le Malo, o fanua o le atunuu atoa. O le Malo lenei, o se leo mea. So o se Malo e omai, omai e leoleo meatotino a Samoa atoa. Le mataupu tonu lava lena o galuega lena a so o se Malo, e leoleo ma puipui ia eleele o aseta meatotino a tagata uma o Samoa ua fanau mai ma tagata e le i fanau mai, e saua mai Falealupo, e tau i o e tausiusiuga o Fagaloa ma Aleipata, o tagata uma o Samoa. Lona uiga, e le mafai ona e ona tou omai loa i totonu aveese. Faafoi i le atunuu. O ai a faafoi? A o fanua, o fanua o tagata uma. E puipui i ai. A ia uma e tagata nei la la lena. Ina ua fai le faaiuga a le Malo lenei e faa e vaevae nisi o fanua o le Esetete Tausi sa i lalo o le pulega a le Esetete Tausi e i le tau i le taimi lena, tai 30,500 ea i le eka, i le quarter eka. Lea la e nofo uma ai tagata ia i Vaiteleuta, i Tafaigata, Falelauniu, fanua ia o le Malo sa i lalo o le Esetete Tausi ua eseese lava pulega. Lea la ua maua ai fanua o nai o tatou tagata i le tau i le taimi lena e 30,500 tala i le quarter acre. O lea tatou te talanoa i le 1991. O le 2021 lenei, lona uiga ua 30 tausaga. E i ai la nai aiga ua toe nonofo ma toe faatau ia fanua ia i le tai 100 ma tupu afe. O le a la le mea ua tupu? Ua uma tupe, a ua leai se fanua. O le faiga la lea ua fai nei e le Malo, ina ia puipuia lelei fanua ia mo latou mai tua ua maua. E, o le a lisi, e le toe, o le a lisi, e le toe faataua motu, ona o le tulaga lena e taumafai le Malo e puipui ia eleele nei, ia mai aemaise lava e i ai taimi e misa ai le ulugalii. Ia, o lea la e a foi e ua nofo ai le tina ae alu le tamaloa faatautui ese le fanua. Faapefea la le tina ma fanau? Ua oso uma ia te au mataupu faapena ma ou taumafai ou te fesoasoani i ai. O le tulaga la lena, a ua faalogo, tasi lena mataupu fai mai omai nei, ona suesue uma lea ua faatautia'i fanua. Ua faatautia'i fanua i le 30 tausaga talu ai. O le tau lena i le taimi lena. Ou te, ia te au lava ia, ou te matua maofa i le atamamai tele o latou nei, e faufau lea mea leaga, faufau lea mea leaga. E oo i mo mea o tupe o le tsunami. Fai mai, e se omai e saili po o fea tupe o le tsunami. O fea tupe na aumai i le misela. O fea tupe na aumai i nei i faamai nei, le Covid. Ua manatua ai le tsunami. Manatua foi le tsunami. Le taimi lea ua ou Palemia, ae Sui Palemia, Minisita o Tupe, ia misa telefoni. A o Failautusi o le Tupe po o le Pule Sili o le Tupe, o le tamaitai Henari Petana. Henari ua leva ona galue i totonu o le Matagaluega o Tupe. Ina ua faamavae le afioga ia sili ever. Ua see ese loa ona i ai se isi galuega o le a galue ai. Ia ona fai foi lea o tusi talosaga e le aafia uma ai lava le aufaigaluega a le Malo. Ia, fai le faatalanoaga, e i ai le komiti na te faia le talanoaga. Ona filifili ai lea o le tamaitai Henare, o le tagata pito sili lea ona talafeagai. Ma o le mea lena o lea e fai ai le filifiliga o faauluuluga o Matagaluega o le Malo. A o lea foi e ave le vaega lea, o au e faia toatasi. E tuu i ai tagata o aiga ma le a ma le a ma le a. A o le tai o Fiame lea ia Henare. Ae sa matou saofai foi ma Fiame i totonu o le Cabinet i le faiga o le filifiliga. E leai lava se mea na aafia ai fua. O le tamaitai ua i ai le poto masani ma le tomai. O ia la lea le Faauluuluga o le Matagaluega o Tupe. A o tupe uma e sau mai fafo, fesoasoani po o le a lava, e sau lava i totonu o le Matagaluega o Tupe. O le faiga faavae lena a le Malo. O lea la ua sau Campbell e vailiili po o faapefea mai le faaaogaina. O le manaia ia o le interview i le ma talanoaga ma le afioga ia Misa, o ia lea e Minisita o Tupe. Ae sau le faasalalauga, matua ese mamao. Ese mamao, na matua toatamai ai lava le afioga ia Misa. E le i umi lava, ae toe sau loa Campbell sau e alu e polokalame o se tama foi na mai lavea ma aafia ai le maealii o i tua i Aleipata. Ua manatu loa e toe afe mai, e toe talanoa ma i le mataupu lava e tasi. Ae matou foi mataupu ia. E le o se mataupu e fitoitonu ia te au. O au ia o le Faauluuluga o le Malo. A o lea e i ai Minisita ma le aufaigaluega atamamai e latou te faia le faasoa. O lea la ua manao e sau loa ma te, ina ua uma lana polokalame i Aleipata. Sa aumai lana tusi e fia vaai ia te au, na ou tau lea i ai, ia, o le aso Lulu o le isi vaiaso ma te feiloai i ai. A ou tai i le po, o lea na ou auai i se faafe a le Malo, ua tea le 11, ia o le aiga foi, sa inu ai ma nai uaina. O lea la ou te savalivali mai i fafo. O le a ou oso i lau taavale i le pogisa. Ae mumu mai loa moli a Campbell. Faamolemole lau afioga o au o Campbell e fia talanoa i mataupu ia le faaaogaina o tupe o le tsunami. O liu atu loa, oi, o lau susuga Campbell. E, ua e maua, ua e maua lau tusi na avatu ta te feiloai i le vaiaso, le aso Lulu lea. Ma ioe ae malia o au lea ua o lea ou te sau i le isi mea manao e a foi e tasi lava le auato ae lua manu e pepea e avatu ai loa la le sao. Ta feiloai i le vaiaso lea ma ou savali atu lava, ma ou oso i totonu o le taavale. Ma lou le iloa, lea e mulimuli atu lava ma lana mea osooso foi lea, mea faapea. Ma lana mea osooso foi lea le, o le a la le tonu? O lea la ou te le o, lea la tapuni mai, toeitiiti lava a moku le, a. Ou fai atu, vaiaso lea ta feiloai. Ia, ma ou sau loa. A ua te i lou vaai atu i le, a. Sa ou fesili i le Palemia, ae musu e tau mai ia te au. Na ave ai i ai lau, fai loa au faasalalauga e faasao ai. Vai fo ia Campbell. O le atili ai ona mataga ia, aua e le i faapea na ou nofonofo. Na alu atu loa ma le anoano o au faasalalauga. Ia, e le mo le mea o le tusitala e leai se mafaufau. A sau e vaai se Palemia o se atunuu, o le malamalama o le aso e fai ai ae le faia e se pogisa le mea e paka ai taavale i le leva o le valuapo. E tatau ona mulimulitai i aga faaaloalo. Ae foi o le mea ia e fai i le Palemia o Niu Sila, a sau loa la i le Pasefika, ia fai e pei ona fai, tu ma aga faa-Pasefika. Ia lea la ua tasoo atu loa au faasalalauga, a pei la ua toe matamuli ai ia si toeaina. Na ave lava la lau i ai lau, na ave i ai lau lau faaafe, lau invitation e oso mai ma te talanoa lelei e pei ona ou tusi atu ai. Ia fai mai lea o le a sau, ua ou fiu e faatali. Faatoa ou toe vaai ai i po o le 4 ea 5 tausaga mulimuli ane. E 10 tausaga. Ina ua sau faatalanoa au i le tulaga foi lea o le aumaiga o le taaloga a le All Black i Samoa nei. A, ae sau la ua makeni, a, ua toe lelei le makeni. E ala ona ou fai atu i le mea lea, ia tasi lena mea ua ou te i lou vaai atu. Ua aumai foi e le vaega lea po o fea o i ai tupe o le Tsunami. Manaia ia lipoti na tapena e le Malo, faamatala lelei ai ia le faaaluga o tupe o le Tsunami. Ia, ma ave ai kopi a atunuu uma ia sa fesoasoani mai. Ia, ma aumai foi le latou agaga fiafia. E ala ona ou taua mea ia, ona o le mea o le o le a foi o le liliuga ma le miloga, milomiloga. O le faalavelave ua le lelei ai le latou mataupu, o le a ou te ola. Ma o le a ou te iloa mea na tupu. Ia lea foi la ua popo i i lea mea, ia kami ane loa i le isi mea. E a foi, a omai. Ua uma foi ona ou talanoa atu i le toe faafoiga o a foi o Tulafono ia. E le mafai ona suia ni Tulafono aua e le atoa latou 34. Ia, ma le toe faafoi o fanua i nuu. O ai na toe faafoi ia fanua nei tu ai le fale o le Malo? O ai e toe faafoi ai? O ai e toe faafoi ai le fanua lea e fai ai le Maota Samoa o Laauli? O ai e toe faafoi ai le mea lea e fai ai lana pamu? Mo mea o le tagata foi lea ua gauta tele i se tuuaiga o le Malo, a ua le manatu i tua atu. E faapefea ona ia toe faafoia le lesitele a le Malo la e galue ai i Aleisa? O ai a o ai la le tagata, o ai le nuu o le a toe faafoi ai ia fanua uma la e Aleisa? Ae a faapefea la tagata e galulue ai? Mo mea o upu na oso ne alu loa faafoi. Ae le a la le manatu tagata e matua moi lava le mea lea. O ai na te toe aveesea le malae vaalele i o? Ae toe faafoi le fanua i e ana le fanua. Ua uma ona fai i ai le faamasinoga. Ma e matua le mafai, le mafai. Ua faafia ea ona ave mea nei i luma o le faamasinoga maualuga ma faaleaoga mai ai. O mea uma la ia e folafola i le atunuu. E faapefea ona talitonuina? Faapefea ona talitonuina ia folafolaga nei? A o lea na vaai lelei atu lava i totonu o amioga sa fai i totonu o le Palemene. E oo lava i le tauto i le Tusi Paia, ua matua tauto pepelo i totonu o le Palemene. E faapefea la ona talitonuina? A o tagata nei e omai, lea sa tilotilo uma mai ia, tilotilo uma mai ia. Ae talitonuina nei tuuaiga matuia o lo o avatu. Ua faafia ona uluia i totonu o le Palemene ia le tulaga fai mai o Tulafono ia o le a aafia ai fanua o le atunuu. Ua faafia ona uluia. Afai o i ai se upu e tasi e ono faatau ai fanua o le atunuu i totonu o le Tulafono, sau la se loia e tau mai ia te au, po o fea. E oo lava i le tamaitai lea o Brenda, lea toeitiiti ai ifo i ai. Sau e aumai. Ia e aumai nei e le i aumaia. O le tulaga lena, e i ai lava le mea tasi e to ai lou pulou. O le atamamai e fau ni tala, tala e matua le mafai ona talitonu i ai, talitonu i ai se tagata mafaufau, ae ua toatele le atunuu ua talitonu ai. E oo lava i faifeau, nisi o faifeau ua talitonu i ai. A le ala lena e to ai lou pulou, ou te faaamuia foi i le vaega lea. So le atamamai i le mea lea o le fai o ni tala le moni. A o le tulaga la lea ua tulai mai, lea ua vevesi ai le atunuu. Ma o lau tatalo i le tatou atunuu ia toa pea le tai. Toa pea le tai, aumai lava e le Atua le laolao, faasaosao ai nei mea. Ia, malo, faafetai lau Afioga o le tele o mataupu na ua manino mai foi i le pei ona e taua, aemaise lava i le tulaga lea sa tau agai atu ai i le 2/3 lea na faamalamalama mai e lau Afioga. Ia, ae faafetai tele lava mo lou taimi. Ia, faafetai atu foi i le malu o le atunuu o lo o faapea ona maimoa mai. Ia, e le gata i lena, ia, o le kamupani malosi a le SAB, ia, o lea lava o lo o lagolagoina lava si a ta polokalame i vaiaso uma. Ia, ae toe maimoa mai i ai i le afiafi a nanei i le itula e 8 i luga o le TV3. Faasoifua ia.